selamat datang di cerita Mbak Dinata. Kali ini aku mau review tentang Cesa Essential Oil yang berwarna biru. Apa aja ya kira-kira manfaatnya? Silahkan disimak. Jadi ini ada Cesa Roll On yang berwarna biru yang bermanfaat untuk meredakan flu dan batuk pada bayi, mengatasi susah tidur pada bayi, dan mengatasi hidung tersumbat pada si kecil. Untuk komposisinya sendiri, Cesa Roll-On Essential Oil ini mengandung Vilvinifera Seed Oil, Peppermint Oil, Melaleuca Dendron Kaju Putih Leaf Oil. Mohon maaf kalau ada kesalahan untuk penyebutan komposisinya ya. Bunda-bunda semua bisa mendapatkan Cesa Essential Oil ini sangat mudah di apotek-apotek terdekat. Harganya kurang lebih 35.000. Sudah mendapatkan Cesa Essential Oil yang sangat bermanfaat ini. Cesa Essential Oil ini bisa dipakai untuk bayi 0 sampai 2 tahun. Namun jika anak-anak kita 3 tahun sampai 5 tahun masih ingin memakai, boleh juga karena ini bisa menghangatkan badan si kecil. Oke, itu tadi adalah review dari Cesa Essential Oil yang berwarna biru. Semoga dengan si kecil memakai roll-on ini bisa meredakan hidung tersumbat, flu, dan batuk untuk si kecil. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum.